ẹsin ya mwẹ ọsẹn. It was not fake love. It was not. Ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, mẹ nọ, I vbe rre ghe ọdiọn wẹ ne a la vbene a ya rre na gha video na, wa ya wa la amogun, a be vbene ẹghẹ khare. Itu Esasa ne obọ erha, itu Esasa ne obọ iye, itu akpa ne ọ rre ẹko, itu avbe ẹghele, itu ọmobọ, itu ọba atọ kpẹre, isẹ, umuoguẹ atọ kpẹre, isẹ. Avbe ekhaẹmwẹ ọba, ekhaẹmwẹ ẹvbo, avbe ọdiọn wẹ ya fẹfẹfẹ ni rre owa, itu uwa, wa ya wa tọ, wa i kpẹ o. Itu avbe ediọnmwa, itu avbe edede, itu akpa ne ọ rre ẹko, itu avbe idayọn ya ni rre Ẹdo ya fẹfẹfẹ, cause ọba wẹ ne a ghẹ gbe iran ọdayọn, ghe rhunmwuda ọ vbe mwẹ iyobọ ne ọ ye, agbọn ya mwẹ iyobọ ne a ye ne Ẹdo. So, okhuẹn emwa ọkpa ni ghi mwẹ iyobọ ne ọ ye ne Ẹdo, ọ avbe oghian ọba na ni zẹ muẹn yi ue. So, eni wan, ewan ni a de kpe, ọ ma ghi vbe abọ la egbe. So, ne wa gha re miẹn avbe gha ghi mẹ, ne a gbe owẹ ye ukpan, ne a rẹn vbene ukpan khare. Ọ wẹ, ọ wẹ, ọ mwẹ emwi ne a miẹn ọmwa miẹn. Ọ mwẹ emwi ne a miẹn ọmwa miẹn ivbi Ẹdo mwẹ. Ẹmwata nọ, mẹ ne ọ ghẹ ọdiọn wẹ ọghe social media. Ọ wẹ ẹrẹn gha sẹ ẹrẹn, ọ ghi gbe ẹrẹn. I wẹ I do la sẹ efe na do khama uwa wẹ, wa ni kha wẹ ẹmwẹ ọba khian sẹ vbe otọ ẹvbo ebo na, ivbi Ẹdo, ẹmwẹ ọba te ọ must to sẹ. De uwa like ẹre o, wa ma like ẹre o, ẹmwẹ ọba te ọ gha sẹ egbe ma ne ivbi Ẹdo. Ẹmwata ne ọ ghẹ ọtẹn ima ni ne iran tie Isakaba Koboko. U kha wẹ, I miẹn uhunmwu ne u gie gu mwẹ. I miẹn uhunmwu ne u gie gu mwẹ, but wẹ ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo da. Wa ni bun ye nọ ye nọ wẹ wa ma rẹn emwi ne Esther Edokpa ye ru ra. Emwi ne ọ ru ne a na mu oghian ọba. Video ni mẹ post ẹre ye line mwẹ na, wa ya ghẹ ẹre. Ọ wẹ, a gbe iyan ne ọka, a gbe ọka ne iyan. Eya mwẹ iyobọ ne ọ ye, ọka evbare nọ, iyan evbare nọ. Kevbe wẹ kpokpo ne a ya gbe iyaro, ne a vbe lahọ ne a ya gbe iyale, ne uwa do gha ye ẹmwẹ ẹki ebadi mwẹ na khin, ọse mwẹ na khin, ẹo, a ya do ẹre vbe emwa. Ọ ra ne uwa miẹn ọkhọkhọ, wa tie ọrọrọ, ẹo, mẹ khian kue, mẹ ne ọdiọn wẹ I khian kue. Isakaba Koboko, emwi bun ne u nọ rẹn, wẹ ọ tie na khuẹnniẹn wẹ. Ya vbe wẹ do ọmwa ma rẹn emwi, ọmwa ma rẹn. Ẹmwẹ eso gha họn emwi nẹ, iran do ya gie ne iran ma rẹn, but wẹ yerre ọmwa ma wẹ emwi ne uwẹ ya yo. So, ẹre nọ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa gha viẹn na, mẹ ne ọdiọn wẹ ọghe social media, the baba wey dey vex. Mẹ smile, imẹ vex. Do wẹ ogiẹ lakọn mwẹ rre, but ogiẹ ni, ọ ghe vex nọ. So, ẹre nọ. Edẹ ne iran, avbe Zion's lady, Ne I ye iku ni nodẹ, mẹ de ne iran. Ayanmwẹ, emwi ne imẹ a ye iran ro miẹn, ayanmwẹ tu oha nọ. Emwi sẹ do ẹre kua wẹ, chapter uwa ọkpọkpa, mẹ de ne iran. Zion's Lady. Ẹnọ rẹ ne iran ne irẹn do vbe owa, yọn i yo owa iran, oghian ọba ghẹ Esther ne ẹdọkpa ye, yọn i yo owa iran nian. Gbẹmwẹ ọ ghi rrie ẹvbo ebo, vbọzẹ ne iran na ghọghọ muẹn. Ta ne ọ mu Esther mu iran ya fẹfẹfẹ. Mẹ de ne iran vbene owẹ, please do share the video, wa gha video na. Wa gha ẹvbo u ya rrie a gha ẹre, u gha ru ẹmwẹ Ẹdo ne ọ maa, wa rẹn wẹ Ẹdo ne ima ke rre ọ yẹ ruẹ. Ra ghẹ ne ẹmwẹ ọba sẹ, ẹ i ma ye, ẹ ọghe emwi ọvbehe. Sakaba Koboko, let me tell you something. I can say number two, you are hypocrite. Your hypocrisy is very obvious. Wẹ ghe Monica egbe nana. And Monica na, ọ na vbe do oghian ọba. Ne Monica ya khian oghian ọba zẹ muẹn ye wẹ, u ma ladian do guan. You just came out to try to defend rhunmwuda ọrre ọmwa ne uwẹ support egbe, ọ na do a la, do a defend wẹ, oghian ọba loghan ne Ẹdo kẹkẹ vbe ẹvbo ebo. In fact, ne a vbe do ya agbọn ya khian oghian ọba. Mungo Park ọ ya ẹsin wan wẹ, ẹgumwẹ gu igbe ghi tie wẹ ọrọnrọnghe, te uwu emwi ne ọ khọe ne ọ na ye vberriọ. So wa ghẹ gu ọdiọn wẹ gu igbe, de na tie wẹ oghian ọba, te uwu emwi ne ọ khọe ne ọ na ye vberriọ. Ke ẹghẹ tẹlẹ nọ, ọmwa ne a ghi tie ọre oghian ọba nẹ, a i gu ẹre mu obọ, a i gu ẹre run things. So hypocrisy ọghe uwa, ke avbe bloggers ya fẹfẹfẹ, emwa ne Godfather ye, Aproko Godfather, and some more. You people are just looking for what you want to blog. Wa khẹ the party of the show. Ne iran ku iku ni, ne uwa giagia, ne uwa blog for your own selfish interest. So wa gbinna ne Ẹdo mwa, as I don't know the people is under that operate those, if you are Asian person or Benin, I don't know. Wa ni rre under those, all the bloggers, Edo State bloggers. So I believe when ọghe Princess Okoro, ọghe Okoro na sunu, I no be hypocrite. I wa pick a date and I still on date. Ẹghẹ ne Okoro na sunu, ọ do, irẹn do ya kọlẹ oghian ọba ni wẹ, ne irẹn vbe advice ẹre, a na muẹn koyọ koyọ. But the way uwa ya blog eni emwi, uwa blog ẹre sotẹ ọ na ya sẹ ẹguae vbe ya, ọ vbiẹrẹ rrie oya yi, oya ne ọ vbiẹrẹ ẹre, ẹre ne kherhe. Ne ọ wa ya tie oghian ọba vbe phone, ne ọ na wẹ koyọ koyọ, ọ rrie oya yi ovbiẹrẹ. So, ọnii ọmwa ne ọ rre uwu phone, abe rhunmwuda ne ọ na okpia, ne ọ na okpia. Ọnii ọmwa ne ọ rre phone, a ma wẹ, no, yes. So, so, ahin, ọ wẹ phone ọ vbiẹrẹ na tie koyọ koyọ, wa na si ẹe vbene a i khia vbe lala agbọn, vbiẹrẹ na ye ghan, a na gbe ẹre, de emwi ne a ma wẹ ẹre, ọ na wan mẹ wẹ ya, a ma wẹ ọmwa ne ọ wa do rhie egbe ẹre ladian. The video is there. Since then, Aproko, you never blog it. Some other bloggers, wa ma blog ẹre, so mẹ blog ẹre na wiẹ na. I will continue to do my best ne I ya viọ iran ladian. So wa ya ni nọ wẹ de emwi ne Esther ru, a na tie ẹre oghian ọba, he associate with the enemy of the kingdom. Ọ na ladian do kpọnmwẹ avbe oghian ọba, ọnii ọ si ẹe, I na group ẹre ye oghian ọba. Ọ ye vbe ye igue ni nodẹ, ọ ye vbe a ye lọlọ si wan. So the fact that wẹ elọlọ ọnii rre owa, rẹn ọrọre iwinna ne ọ miẹn vbe egbe iran. Ọ vbe otu uwu ma gie ẹwe ban ebe ne ọ rhiẹnrhiẹn, ọ gbe ẹwe. So, ẹre nọ, imẹ wẹ imẹ tama uwa wẹ, Esther dọkpa ye, oghian ọba ẹre nọ, ọ zẹ muẹn yi we. Avbe oghian ọba, ọ gu mu obọ, ọ gu uwu ọse. A gu oghian ọba ru ọse, a gu iran mu obọ. Odẹ ne oghian ọba la, a la ẹre. Ẹhẹn. So, kaba koboko, uwu oghian ọba exist vbe ẹvbo ebo, ghẹ Ẹdo na exist. Point of correction. Oghian ọba, ọ wa exist. Ivbi Ẹdo ma ya khin, a i do zẹ ne awọ na oghian ọba. Two people in this The only two people in this media, I will. Ya do mwẹ, network wa disturb mwẹ mwa. Network is disturbing me. Don't know why. Disturbing me. So, like I was saying, arhuẹn eva vbe media na, ne I khian ti gu guan. Rhunmwuda wẹ, ọ wẹ, vbene ọmwa ye ọmwa, erria jẹ. Arhuẹn eva ni, I can't talk to them whatever they did, but not until they, iran na fi unu gie owa ne imẹ ke rre. I will also come out here and talk to them. The two people is Frank Victor Umẹwaẹn. Ẹghẹ do mwẹ. Wa worry, vbene a rhirhi ya miẹn video na wẹ na, I take care. Maybe ota in the morning like this, my network, our Wi-Fi always just misbehave. So, gbe ota, ẹyẹn ya stable. Stable, I do call emwi ya kua ma wa. But wa rhirhi miẹn owiẹ na, wa rhirhi miẹn owiẹ na, wa ẹko a take ẹre nẹ. Like I said before, the only two people that I cannot talk to them, not until iran fi ukpẹ gie owa nọkhua eke ne ima ke rre, na gha re Umẹwaẹn talk show kẹkẹ vbe Ekokobirri Master Great Ẹfẹyi. Sokpan miẹn iran eva ni, kemwikemwi ne iran rhirhi aro mẹ guan yọ, but ẹdẹ ne iran wa fi ukpẹ gie owa nọkhua, wa vbe a ghẹ, wa khẹ, de imẹ ne ọdiọn wẹ ma ladian do gu iran guan. So, mẹ yo wẹ owa nọkhua ya ru ọse, mẹ ya ru ọse, I ya ru godfather, I ya ru godmother, I ya ru emi oti ne ọmwa ye, yọn ghi guan sẹ, yọn si wan sẹ, yọn wi iyobọ sẹ, yọn superstar ne ima mwẹ vbe Ẹdo, yọn big man ne ima mwẹ, mẹ yo, mẹ ya duẹ, mẹ duẹ ni sẹ. Once you disrespect my kingdom, I come for you. I come for you. Once you disrespect my kingdom, I come for you. That is just it. Ene u ma na ru emwi odọ, ẹ vbe kan mwẹ kan wẹ. Those are the two people I cannot talk to in this media. So whatever they are doing. So, ẹne ọ ye iran guan ka owa nọkhua, I vbe ladian do gu iran guan. Because mẹ i rẹn mwẹ owa nọkhua gu ọmwa ku. Ọnii vbe ọghọ nii, Sakaba Koboko, u kha sẹrriọ wẹẹ, de oghian ọba na rre eke ne imẹ na winna, I vbe rhunmwuda oghian ọba ni ghi winna. Yes, I te rhunmwuda oghian ọba drop iwinna nii. Yes. Ẹgbẹe I gualọ iwinna sẹ evba, I gualọ iwinna sẹ evba, mẹ do vba oghian ọba winna evba. For me to submit my CV, I werriegbe. Oghian ọba I gualọ iwinna vbe do vba mẹ, maybe mẹ ọ ka winna evba. If I can have the power or drop a CV, a CV ọghẹe ni, imẹ te connection vbene a ya wẹ ẹsẹ eke ne ọ ga ye te wẹ oghian ọba nọ, ma vbe te do a winna vbe efẹn ọkpa. Ẹre nọ. So, de uwẹ ma rẹn oghian orhu uwẹ or oghian baba, mẹ wa rẹn oghian baba, mẹ aro ne a ya ghe mẹ, ọnian. So, ẹre nọ, ọghe Jeje Barry, you look at the write-up. I always said that if Jeje Barry allowed Esther Dokpaye and Destiny to enter his own party, I will also need him because he was the organizer of that yesterday party. I will need him and Oghian Ọba. Yes, wẹ te do viọ avbe Oghian Ọba do ya ku ma ivbi Ẹdo is not done that way. So, ẹre nọ, a ya, a wa, a wa. Wẹ na do ya agbọn ya khian Oghian Ọba. It's a thing of choice. Ẹ force, if you want to become an enemy to the Benin Kingdom, it's your choice. It's not by force. And wa deba iran nene, we will label you. A wa label wẹ. So, ẹre nọ. So, ne ọ khọẹn deba, ne ọ khọẹn ma deba, wẹ ọrọre iwinna ne ọ muẹn. So, I'm still coming out from all those Zion's lady. Wa ma mu uwa, wa miẹn avbe ekhue ma, ọ wẹ emwi ne a guẹ, a ye gia fi yi. Wa wa ghe nọkpa warm up. Character wa guẹ o, wa ma gie uwa, ọ ma gie uwa ban. Ọ ma gie uwa ban na, eku vbe France, eku vbe Belgium, eku a rre America te uwa yo. There you want to just dress up, go there and show yourself. Ya weghi kebe. Wa ya weghi kebe. There, I don't against you people, but ọmwẹ ke na na weghi kebe, ke na na gbe. Ọmwa agbọn na rhie iku ni do ku ma uwa, wa ya ghọghọ muẹn zẹ vbe ovbi Ẹdo. Avbe uhunmwu dan na, avbe oghian ọba do ku ma uwa, wa ya ghọghọ muẹn. Iku ne uwa ku nodẹ, iku oghian ọba wa ku. Wa ya fẹfẹ ne ọ gha rre evba, oghian ọba wa khin. Ugbemwẹ oghian ọba wa gbe. Because ọmwa ne ọ ku ne uwa gbe yi, ọ wẹ, iku ne ọmwa oya gbe yi o, iku ne ọmwa oya, ọmwa oya gbe yi iku mwẹ na, iku ne ọmwa oya. Uwẹlubọ, wa tọ Uwẹlubọ, ọ wẹ, iku ne ọmwa oya gbe yi o, iku ne ọmwa oya, ọmwa oya gbe yi iku mwẹ na, iku ne ọmwa oya. So, ẹre nọ, vbe ẹrẹ wẹ irẹn ku ne ọmwa oya. So, Esther Dọkpaye ọmwa oya rẹn khin, irẹn na vbe a ku ne avbe ọmwa oya. Avbe emwa ni ma rẹn aro ne a ya ghe iran, avbe emwa ni ma rẹn oghian baba, avbe emwa ni ma rẹn their left and right, iran gualọ eke ne iran na ya fi egho ni isan. Iran ma miẹn eke na, all those heads igbiagia ni ke Italy emwa kpa rrie London. I relocate. Wa ye egbe uwa ma, wa viọ egbe uwa lẹ ex-trafficker. Wa ya fẹfẹfẹ ne ọ gha rre evba. Majority of you are ex, uwa retire vbe Italy mwa after 00. Thank God for Italy. The Italy ne ọ rhie 00 ne uwa. Wa ru vbe London, wa ru vbe Manchester. So, iran ọmwa nọ, so, wa ni ya gbe evba, wa, many of you are ex-trafficker. Madam, girls ne uwa gbele eso ye ẹzẹ, wa gbe eso, wa rhie iran ẹdagbọn iran, wa, mẹ de ne uwa, mẹ de ne uwa vbene uwa eva de ne odẹ. Wa so wan zan na so yi, wa ni rre London, wa ni wa rre da UK, mẹ I khian ye uwa go, mẹ khian wa ye uwa go. You people are ex-trafficker, ex igbiagia ne oghogho, ẹ uwa ya khin. Aguẹ ẹ gi uwa ban, ukutu wu gie ẹwe ban ebe ne ọ rhiẹnrhiẹn ọgbẹ we. Wa wo sẹ vbene uwa wẹ ẹmwẹ ọba sẹ, wa i gie ẹmwẹ ọba sẹ vbe ẹvbo ebo na, te ọ must sẹ vbe eke ne uwa ye. Ẹ i vbe imẹ rre agbọn, as far as imẹ rre agbọn, ẹmwẹ ọba te ọ sẹ, ẹmwẹ ọba nọ do te ọ must sẹ, kevbe owa, kevbe odẹ, kevbe ẹvbo ebo na te ọ sẹ. I da yo. So, ẹre nọ, te ẹmwẹ ọba te ọ must sẹ, either you like it or not, ẹmwẹ evbavba te ọ sẹ vbe ẹvbo ebo na. Wa i like ẹre o, wa ma like ẹre o, as far as imẹ rre agbọn, I ma wu, mẹ ne ọdiọn wẹ, I will try my best that ẹmwẹ ọba te ọ must sẹ. Uwu emwi ne ọ khọe, a na tie vbe oghian ọba, a ma ghe, I wa gheghe miẹn ọmwa na, I wa lebe oghian. There are many people out there. Mrs. Okeye Iyamu, vbe ọ rre do ku iku. Do we name her oghian ọba? No, she did what she came to do. Iwinna egbe na mu ọvbiẹrẹ, vbe wẹ ọ na kpa, eva ma rẹn, that is maturity. Wa ghe Esther Edokpayi does not mature, immaturity ọ worry ẹre. So, and ẹ vbe mwẹ adviser. So, wa ni, the lovers of oghian ọba, vbene I ka tae, vbene ima ta wẹ say no to land grabber in Edo State, in Benin land. The same way, the same way we are still going to say no to Oghian Ọba supporters, both home and abroad. Oghian Ọba supporter must surely stop, both home and abroad. Wa ghẹ gha ye iran ke, emwi ne ma ma. Well, the more you people support this Oghian Ọba, more they do, the more we see more of them. Let's start condemn what is not good. It's high time the Benin should said no. Emwi na na ma, ẹ ma. Ẹ ne uwa rhie eso mwẹ obọ, wa khu eso khian. Wa rhie eso mwẹ obọ, wa khu, de emwi ne Chris Okoro ya wan mẹ yi vbe ẹguae, wa gbe ba, ọ ye eghan wẹ ya, ekie phone koyọ koyọ, vbe ẹrrẹ rrie ojaba. Ma wẹ ọmwa ne ọ wa ladian vbe izagbo, wa do a tian Oghian Ọba. The video is there. Irẹn ladian vbe idagbo, do a tian Oghian Ọba, ye vbe a kha wẹ koja koja nẹ, koja koja ne Iyore ne ẹghẹ gui, ne Iyore ghẹ gui ne ọ ya wegbe. Ayanmwẹ dan te fa unu wẹ, ayanmwẹ dan ọ te fa unu wẹ ghẹ Esther Edokpayi. Uhian i kha Isakaba, wẹ do Oghian Ọba iran khian, ọ wa iran ke kpa. Iran rre owa, iran gha ru nene ẹmwẹ Oghian Ọba lẹre. ọ gha lẹ wẹ, but ọ i sẹ ẹvbo ebo ne ọ na do rhie egbe vbe ladian. Ẹhẹn. I fought for her. Johnny Buzugbe was against them. I came out to said no, they should leave her. Ẹhẹn. Ne iran zẹ obọ ne ọ do ku iku ne ọ ku. But not until she came out and praised all those Oghian Ọba. That is why I said no. That means, wọ yi iran ke. You don't praise those enemy of the kingdom. Praising them for what? Why are you praising them? As in, what they are doing is right. That means, Oghian Ọba wẹ vbe khin, ẹre nọ, a i gbe ọmwa ba ẹre. Ọ ru emwi ne ọ khọe, a na nẹ mẹ Oghian Ọba. Vbene uwa ya gbinna avbe Oghian Ọba na, deghẹ uwa ya gbinna nẹ ẹguae ne ọ ru Ẹdo, ọ gha ma, ọ gha ma, ọ gha ma. Wa sẹ ua wẹ, wa i mu page ọghe ogieva ọmwa ne Oghian Ọba, wa i mu ẹn gbe otọ. Wa report ẹre. Wa gha mu picture ọghẹe, wa ya mu ye aro ẹbọ, wa change ẹre, wa mu ẹn ye ne ọ rhie ikhọnrẹn, wa wẹ ya, wẹ ya. Mẹ ma miẹn ne uwa re ru da avbe Oghian Ọba na. Iyore ke Ẹdo a dee, mẹ ma miẹn picture ọghẹe, erriọ uwa ghi mu ẹn ye uwẹn nene emwi, erriọ uwa mu ẹn ye nene emwi, erriọ uwa mu ẹn ye aro ẹbọ. Ẹn-ẹn. Mẹ ma miẹn picture ọghẹe, ne uwa wẹ nene ọnrẹn di rre avbe Oghian Ọba, since uwa vbe uwa mwẹ real one, fake one rrọọ. Obọ uwa mẹ na rẹn wẹ real one rrọọ, fake one rrọọ. So even the real one, mẹ ma miẹn ẹdẹ wa ya report page iran, wa na mu ẹn gbe otọ. Ra, wa i mu picture iran rre, wa ya wẹ mu ẹn ye uwu ọmwa vbe, mu ẹn ye nian, mu ẹn ye uwu aro ẹbọ, ẹo. Wa i ru eni, wa sẹ nian, those are good to go. Then emwa ne Oghian Ọba eni wa lele khọn, ẹ wa rhie ebe ẹbọ gie, ẹ wa mu picture ye aro ẹbọ, ẹ wa mu picture ọghẹe, wa i ru anyhow. So, ọ ka obọ rhie ma wẹ, wa ya ni rre ẹvbo ebo na, let me just say, evbavba, I will say this, ya khama emwa ni rre owa, mẹ ne ọdiọn wẹ ọghe social media. De emwa rrọọ ne ọ vbe rre Ẹdo ne ọ ghe mwẹ. I will make sure that ẹguae avbe ekhaemwẹ eso, I will try to make sure to contact with them. I khama iran wẹ 80% of our Benins, the Edos in diasporas, they are all support of the avbe Oghian Ọba, iran ya fẹfẹfẹ Oghian Ọba iran. And 20% is against of those Oghian Ọba. 80% wa ya, wa yi iran ke, wa support iran, and which is very bad. Emwi ne ọ khẹke, emwi ne ọ khẹke vbe Ẹdo, emwi ne ẹ ma ma, emwi ne ọ ma ma, wa tie emwi ne ẹ ma emwi dan. Wa ghẹ gha ya avbe Oghian Ọba na ke, wa gha viọ obọ yi iran iyeke. Ọ wẹ oya ya sinmwi ẹvbo ọmwa, ẹvbo ọmwa ro na mẹ rrọọ yi, de uwa ghi rre ẹvbo ebo, ọnii ma rhie ma wẹ, owa ghi ọre ne uwa ye oya ne owa ne uwa ke kpa, ne uwa do gha ya avbe Oghian Ọba na ke, ẹo, emwi ne ọ gbae, emwi ne ọ gbae ne uwa, wa change uyinmwẹ uwa. If you are from Oba, or you are not from our kingdom, that you are in or you are out. If you are a friend to the enemy of the Edos, then you are enemy to us. A gha re, a re, a wa, a wa. So, de uwa lele avbe Oghian Ọba na ru ọse, that means Oghian Ọba wa, Oghian ima wa khin. Once you are our friend, You need to stay clear from those people, our enemy. You don't, a i gbe vbe iran, gbe vbe iran. Te uwa ru, uwa i ti ru oghian, because uwa ni bu gha ru, uwa i ti ru eghian ne evbavba, eke ne uwa ke rre. That is, it shows that 80% of the Benins, of the Edos in diasporas, uwa ghi ye obọ sobọ vbe udu, si agbada vbe unu wẹ, wa i ti ru eghian ne evbavba, wa i ti ru eghian ne ẹvbo ne uwa ke rre. Ẹre nọ, ọ ye uwa due ne uwa dijo na, ne a na miẹn wẹ, kọmwakọmwa ne ọ re oghian ọba, wa gha ye iran eke, wa gha support iran, wa gha gbinna ne iran, fake account, wa gha write, a post iran, wa gha gbẹnnẹ yọ, de emwi ne uwa, ẹbọ ne uwa tie, ne uwa tie ne oghian imẹ ne odiade, wa i tie ẹre ne oghian ọba, wa ma tie ẹre ne oghian ọba. I wẹ ne I vbe la emwa khama uwa wẹ, ọsogho te ukpe rran, egbe ọsogho, ke u ta wegbe ne ọvẹn ke rre, enikaro gu mwẹ rrọọ, Sanugazi ọ ye vbe gu mwẹ rrọọ. I dia do ru ọdiọn wẹ vbe media na, and I do dia do si mwẹ usieghe ne Ẹdo mwẹ. I do si mwẹ usieghe ne Ẹdo mwẹ, ẹ mọ vbe suẹn, ẹ mọ vbe rẹn dẹ ẹre, ẹ mọ vbe rẹn dẹ ẹre. Ọkpokha ne ẹmwẹ ọba, wẹ iran gha wu, a miẹn ọmwa ne ọ rẹn. So mẹ khian do kha nian wẹ, as ọdiọn wẹ from Edo, Benin Kingdom of this media, wẹ a khian vbe miẹn ọmwa ne ọ ye vbe, once I vbe mu ye otọ, ọmwa vbe dee ne ọ vbe tẹn mu, ọ vbe tẹn mu, ọ vbe tẹn mu wẹ, yes, oya ya sinmwi ẹvbo ọmwa, iran sinmwi oseghe ne ẹvbo irẹn, ẹre nọ. So wa ya ni ya gbe sẹsẹsẹ, wa ye iran ke, wa mu iyore vbe ovbo, wa mu Monica vbe ovbo, wa mu Elọlọ vbe ovbo, avbe oghian ọba na ya fẹfẹfẹ, wa viọ ya vbe ovbo, a gu iran guan, wa wẹ ne a rhie uhunmwu rre ne uwa so, wa wẹ ọna rẹn, wa ya agbọn ya khian oghian ọba.